กาจงดับดำเป็นกาจิงทั้งหลอกสวาร์ลอดตัวพันแก๊สเป็นแฮมกับปาลิสังที่ Harlong Kanghu กังตอนเตียพุทธกัตสาสงอาหินเป็นเพรังเกียไม่เก็บผ้ากระดองปีนี้การเบดเดลินส์พรายม์ไทม์มาลงเป็นเอลีทาร์เรมุนุสิงตีนอนเบรตังตอนเป็นอาร์จูปอนิกท่าไพ่กุนีนี่ไพ่เก็บอาร์นี่ปอร์ไพ่เก็บทอมอลอมเป็นกัตสาสงอาหินเป็นคอยลาสังตีเทงปีกังหงอิงตอนนังจิปูมันจาไม่ทั้งอาศัยเหมาลงเพรังเกียไม่เก็บผ้าลาบังซอไม้ลงก็จะต้องโดนละเกกัดซาไม้ผูกเซมซอนอิงตีกัดซาของจุนบังรังสินะเตรอนละเป็นซองเคลมละเป็นอาบังฟัวตุมเจโตโดนการเดียงลงอาลกกังหุกกิจมปุดสังตีอาร์ลองเทงปีอาร์ลองเกลอกคอยลามาเตลงเล็กอีกอารอนเรเป็นเก็บปนกังหุกเกองปาร์ติกอาจอกอิงต้นนังจีปูมาทัสิเพรังเกียไม้เก็บปดปอนปุสีกัดซาของจุนบังรังสินะเตรอนเป็นนิงเจปอนLabang soington nang jipupen kedam tang aningkan suring ko rekrisil kepsetame Guwahati Department of Geological Mines and Mining along ta memorandum pipajir damlo lapen pining le thot setame HAD Minister Sumrong hang ahem along dampen pipajir damlo puta terona sanghopen pherang kya thengno tham bonta nonpuan ta kangkon jikalisi ajowang setame parwam lang puta ningje aphitu terona sanghopen kaningje pontu pinapen raikom sakhi atumalong ta memorandum thonamji lapen jongsi Kangton ave polote angsong an setame paleji Green Tribunal along anta palerokji puta than mai phupen pothot perangkya thengno than pontu aron ateng pen kachoklem atuma phan thangnata ningje dunde lapen claim tame bonta Aronre pen kipon abang ington vek nangji lapen labang so putha ke KATSSA asong pen det kalisi karbenglong aloke doan aham phang asong lapen rat atom setame khamki dun vek nangji puta perangkya thengno KATSSA amai phu ningje pon tangka ke endun mate thang Aronre pin pen tangka nang tekang vek nangji pulason sitame do lasi lahai sitame forest atom sitame a duty chepatir pipon pen mate initiative chen pen alang litum sitame lahai lang chari do nang pusin litum alang tum han chuning rintum dong muka police station ke parlo kedam tanga pora ko daini la pen thang ke dong buketen thapen apran karmutet alam apothat Phai kuni ni phai kep arni karbenglong police atung pen patet piponsi dong muka klangkam teron amaro along cerok tok amai kangni awareness program itu karbi along jila arkhiye duk loise aru moi ejon national level social worker hisabe Laso amai kepado ponang koklake non epran ke bangjilang arnike ahok kalialam pen kitintap tederjia phansi mai deng ponlo Laso along Nirmal Chandra Bora pen mai chipa hempu ponsi Karbi Anglong Superintendent of Police Deposit Deori National Level Human Right Anparta Social Activities Claim bang Dr. Divyajyoti Sakyatum Chitongdun Laso Cherok Toga Mailong Karbi Anglong Difu SP Deposit Deori pen Longri Arlo Kitintap Lapen Ahok Hialam pen Apran Karmut Aputhak Lamthi Jaitikang Lasi Non Kivang Jilang Arnike Kitintap pen Apran Armo Medetsi Tebokhet Police Station along Birta Pinangjipu Haihualam Khan Tikangsi Mesen pen Ingsamjin Mai Pachun Po Tikelangjun pen Monirambe Karbi Daily News KATSSA jengkha head branch pen kachong dam pen non puthot hem nang ka chele so arlo tumaphan than pare dang kodo kabi kitum khelo chongda dam pen puthot hem nang chele pen ang sum so puthak kopila pupo Prangsi dinli tom songben mangke si aningarong lo athe kedam tang same dinli tom media long ta klang lo apen kedak rong guru arong same sonsang tang kang dat dam pen kema chabang nongle sonsi tumhan birta pisi tum wang lo pen hasomoi tum nang humri pen ni tum kado kawe chingki than pen pen ke alak tumhan same pachaban ji phansi bori lo la pen ke West Karbi Anglong Bitung Ringtama Constituency Kaparlopon Rongkuru Arong Along Pen Angtan Halloween Adim Mate Kolkata Rong Sopi Along Kechongda Dampen Kaching Thang Logatuma Phan Ahem Nang Pachile Nang Jipusi KATSSA Jengkha Ropen Sai Keding Dode Sangse Ajok Pini Kolkata Rong Sopi Along Kechongda Dampen Hem Ke Banglongle Kaching Thang Logatuma Phan Methang Ahem Ke Pachile Thu KATSSA Jengkha Head Branch Maipu
Bilton rohang lapen junbang rukasen tiso sarkari gaura sing inghitami non eprang pen rongkuru arong aro sumaratum karbiang long pen angtan kapachongda damderet jiaphan Joning Ripon, Lapen Arjuje Deadpen, Damji Pulote, Rong Pen Pusitame, Soda Pen Insai Ponji Pusi, Perangki Along Nangpachini Dun. Jeng Kapen, Jesong Timong Karbi Jelly News. Convening Committee for Unification Atumpen Perangki Amai Kepha Labangso Amai Long HTL Amai Pu Saising Rongpi KLNLF a Chairman Pidili KLNLF General Secretary Thongteron Lapen Kaprek Asong Pensitami Do Mai ke phalaki CCU mate Convening Committee for Unification Atum Karbiaran Atum Isiwet Eklaiwet do thibnangji pupen Karbianglong Arlo ahamphang asong doang political parties ke doan atumaphan ke pangrom ji puke matha ponsi ke phapon Mayalong Perangki Atum Karjupon ahut CCU Atum pen ke thakpon atengke Autonomous State ke Longjiangring Thepik Monsam mate Pitstock ahut ke Pachinipon atengke Labangsu CCU ke Rathur Pakpen Kachesong Jiaphan isi common platform mate ahong jaichot Moapian ke dissolve daji mate pawe daji puta thanpon Phaikuni Sirkep ada por phaikri sialong pen kacheteron pen ketokpon Rongmeli da horizon po alothui Rangsena Sarpo Cultural Complex Lurlang Solong Kangpupon ইয়াতে ন্যাশনাল ইন্টাৰনেশ্যনেল লেভেললৈ লৈ যাবৰ কাৰণে আমিও সহায় কৰিছোঁ কাৰ্বি অটোনমাছ কাউন্সিল CM ৰিলিফ ফাণ্ডৰ জৰিয়তে আমি যিমানটো লাগে সেই কিতাপৰ প্ৰিণ্ট কৰা Labang solo thui kangpua mailong Padmasri Awardee Professor Rongbong Terang CEM Tuliram Ronghang Lapen Team Karbianglong Atum Lapen Ong Dungaradatum Chetong Dun Labang solo thui kangpupon laki Rongbong Terang ketok pontang Assamese pen Rongmili Hahi Palo thui Karbianglong Angkang Chotkali Asam Angkang Chotkali Ha Akang Tuyan Setami Pacetak Ponangji Pumat Hasi Kacheteron pi Labang solo thui English pen tok ponsi pini impupon Bang solo thui Khai kaprek alam pensitame Paklang pon pik anlo Hindi, Nepali, Boro pensitame Paklang ponlo Lasi Karbianglong Autonomous Council pensitame Loketok atumaphan Ansose ketok pon thujiaphan Cherabdun popusi thanpon Pinya berta bangla pansakang ton ponik lo dome thakme kurwang thu